En medicina china sabemos que la migraña, el dolor menstrual y el bruxismo están relacionados con el hígado. Quédate que te lo cuento. El hígado es el órgano que regula el útero y la capacidad orgásmica y está conectado con la vesícula biliar, que se encarga de los tendones para que no haya contracturas y la musculatura esté relajada. Cuando el hígado se bloquea, deja de trabajar bien y entonces aparece el dolor menstrual, las migrañas, la tensión mandibular, rigidez cervical y agotamiento emocional, porque el hígado aloja la frustración, el estrés, la falta de placer y el descanso, y la sensación de impotencia. Además, cuando el hígado se bloquea, sentimos nuestra vida bloqueada, sobre todo a nivel profesional y económico. En medicina china, el dolor de cabeza siempre proviene del hígado y la vesícula biliar. Nos indica un exceso de actividad, sobre todo mental, que con el tiempo desgasta el hígado. Muchas personas con migraña también tienen problemas de vista, porque el hígado también regula la visión. Si quieres profundizar en la relación entre órganos y emociones y formarte como terapeuta cuántico, apúntate al próximo Diplomado Medicina del Alma, donde aprenderás psicología, salud física y terapia cuántica. Y si quieres sanar de raíz tu dolor menstrual, migraña o bruxismo, pídeme hora para terapia cuántica LNT Medicina del Alma, presencial o a distancia. ¡Hasta pronto!